Fai mai le tagi a si loomatua lea ua uma le soifua o si ona alii, Auoi tafia oti e sui ai oe. Ae na ola lava si toeaina e le manao, e le mafaufau i ai. Faapena tatou tinā, aua e te tagi pe a uma le ola o le toeaina, a ia sue lau tusi le Mataio mataupu e 13, ia o le fuaiupu, a maua loa la a tatou faitau faatasi, a maua faitau, ia, E faafetai ai ia te outou le faitau Tusi Paia ma aumai a outou Tusi Paia. A o isi, o tatou, alii pei o Falesaio foi ia ua iloa lelei le Tusi Paia, e leai lava se Tusi Paia e le fia faitau foi. A pei o tama Falesaio foi ia ma tusi upu ua popoto, a o le faavalevalea ia e le iloa tau. A faafofoga outou i le faamatalaga. O le mea na tupu i i le Mataio 13, a o faataoto na fetalai ai Iesu. O le tele ia o faataoto na e tautala i ai Iesu i le Mataio le mataupu e 13. Na uma loa le faataoto mulimuli, alu loa ma Iesu i lona nuu. Na ou fesili la ia outou ia e le aumaia ni Tusi Paia o lea e polofesa. O ai la le nuu o Iesu la na, toe, na, na alu i ai Iesu? Lea e fai ai le tala lea. O ai? Ia ua vaai la i ai. Vaai la i ai i lou faavalevalea. O ai le nuu lea na tupu ai Iesu? Nasareta. O Nasareta le nuu lena o Iesu. Lea na tupu ai Iesu. Lea na alu i ai Iesu. Ia vaai la outou. Alu atu loa Iesu, saunoa loa Iesu i faataoto ma vavega. Ae ofo. Ae ofo tagata o le nuu. O le a le ofo na ofo ai? Ae, o le atalii o le kamuta, o le tama a Maria. Te iloa foi Maria foi lea, le talanoaga lea a le aualii ia. E iloa foi Maria foi lea. Ae fai mai le isi toeaina, e a? Maria foi le tiniititi foi lele sa taupou lea na tau fia o i le isi vaega a tatou. Ioe, Maria lena. A lea e i ai lana fanau, uso o le alii lea. Ae vaai foi outou i ai i mea ia ua sau le alii lea fai mai. O le a la le faamatalaga lena e aumai i le isi fuaiupu? Fai mai loa le fuaiupu e 57, ona a lea? Ona latou tausuai ai lea ia te ia. O le a le uiga o le tausuai? O le a? Muimui. Ua muimui. A o le isi faaupuga, ua loto leaga. Se i tau faalatalata mai. Ua muimui. Ia vaai la outou. Ua muimui loa, fai mai loa le vaega mulimuli o le fuaiupu mulimuli o le mau mulimuli. O le a lea le mea ua tupu ai lele ua muimui? Ua le tele foi ni a? Ua le tele foi ni vavega na faia i lea mea, ona o le a? O lo latou le faatuatua. Ia ae silasila foi outou i le upu a Iesu na faia mai Iesu, e le mamalu se perofeta i lona aiga ma lona nuu. O le a le ata lea e aumai i i ia tatou? Vaai foi outou se i ou faamama atua. O le tele o tatou ekalesia, o aiga. E a sao? O le tele foi o nai faifeau ia e faifeau ia tatou, o faifeau a aiga. E a sao? A o nisi taimi e faaletonu ai le galuega a le Atua, ua tatou vaavaai faaleaiga. Ua e vaai faaleaiga. Ua e vaai leaga o lou atalii. Ua e vaai leaga o lou nephew. Ua e vaai leaga o lau tama. Ua e vaai leaga o lou toto ma lou aano. Vaai foi outou i tatou galuega ia e fai, se ua faalatalata mai lava i mea ia e fai. O le tele o uso a tatou, e tigaina lava si faifeau. A o isi lava o outou aiga, la e tafafao. Aisea? E i ai le agaga, taatia o tatou aiga. E o tatou aiga. A afu ai lava e leai se mea o i ai. Ae fai loa mea ekalesia ae le taua ai lou aiga, e muimui loa i lou nephew, e muimui loa i lou atalii. Vaavaai la i le sao o le faamatalaga a Iesu. Fai mai loa lea Iesu, o le mea foi lena e le tele ai ni vavega. Vaai foi outou, e faapena loa se ekalesia e leai ni vavega ma ni faamanuiaga a le Atua e maua ai. Se mai la se amene. Faapena uma tatou. Leai ma ni vavega, leai ma ni faamanuiaga a le Atua e aumai, leaga e le gata a ua tatou tausu ai ma muimui i le galuega a le Atua. Ia se mai la se amene. Sosaiete o le lagi, amen. Ia ua lava foi siga tui, a la tatou faasolo loa i le taua o le tatou lesona. O le mau la lea e faaautu ai ia le tatou aso lenei o le aso o le sosaiete. A maua la faitau, ia. Taulava o le faatuatua e matuā galue ai i le alofa. Le tailo atoa la lena. Ia silasila foi la outou. O le mea masani ai. Fai mai ia le aposetolo, e le aoga le pelekome po o le le pelekomeina i e o ia Keriso Iesu, taulava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. I don't know, I wonder why fai mai ai le aposetolo o Petelu faapena. Ia silasila, se i ou faitauina ia le mau ma le faamatalaga a le aposetolo e uiga i le mea lena. Fai mai ia le 2 le Tesalonia le mataupu e 3 e fuaiupu e 2, e faapea, o Paulo lava lea, ia laveaiina foi matou ai tagata amioleaga ma e agasala, auā e le o i tagata uma le faatuatua. Ia silasila foi outou, e manatu lava le nuu o le Atua, o le pelekome lava, o le pelekome lava, leaga o le feagaiga na fai e le Atua ma lona nuu o Isaraelu. E manatu faatauvaa i tagata o nuu ese, aua a le pelekomeina e le avea o se tagata o le feagaiga. Na fai mai loa le aposetolo o Paulo i le feagaiga fou, ae, tuu ia a outou mea Iutaia. Ua outou sisio solo i le pelekome. A o le tulaga lea ua i ai, ua le aoga le pelekome, po o le le pelekomeina o e o ia Keriso Iesu, taulava o le a? O le faatuatua e matuā galue i le alofa. Faith walking through what? Love. O le faatuatua sosaiete, o le faatuatua e te matuā galue ai i le, ia se i ou aumaia faalatalata mai la ia le. I lenei lava, vaai foi o outou i le tausaga lea na tea, ua leai lava ni aso sosaiete na faia ai. Ua faasa uma, taputiputi uma mea. Ae na tau loa le aso sosaiete le a tatou huli ine e fai le aso sosaiete pe faamai, pe mai, pe ai noa, ae alu lava tatou. E le i malolo le sosaiete. Amen. Ou te iloa ia au ia i inei i le tatou vaega foi i luga i Seattle ia, na matua alu le atoa ia aogamea ma polokalama uma. E faapena foi la i inei. Tou vaai mai i le sosaiete, taitai o sosaiete i inei, se aumai se amene mo palagi. O palagi e lua lava laa, e lua lava laa palagi, aleluia. Faatoa ou vaai lava lea i se tagata foi o le savali lava, haleluia, haleluia. Ae ao mai lava mea. Aisea? O le faatuatua e galue i le alofa. Amen. O le faatuatua e te galue ai i le alofa. Po o le a, po o le a le mai, e se oo mai pea se tina ia po o le a le mai, ae alu lava. Aisea? Leaga o le faatuatua e o faatasi ma le alofa. Amen. le mau la lea la a vaevae fai le tatou lesona i le taeao lenei. A maua la faitau, ia. Tolu lava mea na e sau i le mau na lea la a alu ai le tatou lesona i le taeao lenei. E i ai ea se au aiga o le onosai o le au paia i le tatou autu? Ioe. O le a tatou faasolo i ai. Ia fai foi outou. O le onosai lea e taua i i, o le onosai o le au paia. Amen. E i ai foi faatuatua o le au paia, se i tatou oo atu i ai. A o le onosai lea e muamua i i, o le onosai o le au paia. Aisea le onosai o le au paia? Vaai foi outou, o le faaaliga lea e 14. Le feau a le agelu muamua i le faaaliga lea e 14, o le feau o le faamasinoga a le Atua ua faia nei. Ma le feau o le Sapati aso fitu o le Atua e toe faafoi le tagata e ifo tonu i le aso na faia e le Atua. Ma le feau a le agelu lona lua, ua pau Papelonia. Aisea? Ua ia faainuinu uma i le uaiga o le toasa o lana faitaaga. O le a le uaiga? Ua ofi mai aoaoga sese. Le faitaaga, le uaiga o le faitaaga. Ua ofi mai le tausiga o le Aso Sa. Ua ofi mai le Kerisimasi. Ua ofi mai le Easter. A oti le tagata ua alu i le lagi. O aoaoga lena ua pau ai le Ekalesia Kerisiano. Ma le feau a le agelu lona tolu, ai se ifo i le magufeai ma lona faatagata, e a? E inu le toasa o lea, o le Atua, e le suia le ipu o lona toasa. E puapuagatia foi o ia i le ao ma le po, i luma o le au agelu ma luma o le tamai mamoe. Le feau la na a agelu e toatolu. Ia vaai la, na uma loa le feau a agelu e toatolu, apio loa ma le mau lea i le fuaiupu e 12. Aisea? Leaga o le, o le feau a agelu e toatolu, e le faigofie ona talia. E le faigofie ona take e se tagata. Ae faigofie ina ua i ai le onosai o le aupa, o le aupaia. E le o se onosai o nisi, a o le onosai o le aupaia e mafai ai e, na o le aupaia e mafai ona latou talia le feau a agelu e toatolu. Ona tusia lea fai mai Iesu, Ioane, tosi i lalo, o le mea lenei ua i ai le onosai o le aupaia. O le mea lenei, ua i ai e ua tausi i poloaiga a lea, a le Atua, ma le faatuatua iā Iesu. Leaga o feau a agelu e toatolu, o mea tau ia, po o auupega malolosi ia e tolu, e te manumalo ai, ma e tu ai, e talia le feau a agelu e toatolu. Amen. Vaevaeina loa lea o le tatou lesona i le taeao lenei. Vaega muamua, o le onosai o le au patient of the what? The saint. O le onosai o le au paia. Taeao lenei, e le o tautala le au paia i le lagi. Leaga o lea e tautala i le, o le mau lea e faatatau i le feau a agelu toatolu, o lea la tatou te i ai i le lalolagi lenei. O outou la ma tatou, o tatou o le au paia. A o i e iloa ai oe po o se tagata paia, po o se tagata le paia. Amen. Taua ia au le faafiliga Papalii. Aua le toe manatu i fafo. Ae manatu i totonu i inei, ma faasino lava le lima o Papalii i i, i le teuga o mea ia. Ua ou sau nei ou vaai atu, sole e ese le matagofie. E i ai, e vaai isi mea foi e, e pei e tafe mai le vai i faamalama. Ua ou faatusaga la, pe o le vai foi lele e tafe mai faamalama, a, ia, ia le tatou mafutaga lea o le a fai i le taeao lenei. A, mea la na o lea e tusi ai lava le susuga ia Papalii i i. Vaai le vai lea e tafe mai le faamalama, lea o le a tatou oo atu foi e lavea foi i le tatou lesona i le taeao lenei, le vai lea. A, ia a o le onosai lea ua tatou i ai, onosai o le au paia. A maua faitau le mau, ia, ia faaopoopo foi i le le gaoia i le poto, ma ia faaopoopo le onosai i le le gaoia, o le amiotua foi i le onosai. Se i vaai la outou i le taua o le onosai o le au paia. Fai mai lea o le aposetolo, talu ai le onosai lea o le au paia, ia faaopoopo le le gaoia i le poto, Ma ia faaopoopo le onosai i le le gā, o le amio atua foi i le onosai. Ia vaai outou, o le onosai ma le le gaoiā, o part o le a? O part o le a? O fua o le agaga pa, ke maua i le Kalatia mataupu e 5 fuaiupu e 23. Mafuaaga lena, e tatau lava ona o faatasi le onosai ma le le gaoiā, leaga o fua o le Agaga Paia. O lona ia vaai la outou, le le gaoiā i le poto. So o se tagata poto lava ua uma ona aoaoina, e te vaai atu e le mimita. E a le sao? E le mimita, e le oso vale foi lea, e le fia faalialia o ia e poto. Ae le gaoiā. Amen. A ia faaopoopo le onosai i le le gaoiā. Leaga o le onosai ma le le gaoiā, o part o le, o fua o le Agaga Paia, e maua ai le amio atua i le ono, i le onosai. Ia lelei, se i tatou faasolo pea, fai upu la sosoo ifo ai. Iakopo muamua fuaiupu, o le a tatou olo loa i le aposetolo o Iakopo. A maua faitau, ia o ou uso e. Fai mai le aposetolo, o ou uso e, ia outou manatu. E a e manatu e a? Ia vaai foi outou. Fai mai le aposetolo, a oo ina tele mai o faaosoosoga ma tofotofoga ia te oe, ia e manatu. Amen. Ia e toe manatu lava. E a? O le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. E a? E te fiafia pe a oo mai faaosoosoga ma tiga iā oe? E te fiafia? Ailoga e i ai se isi e fiafia? E sao. E leai se isi e fiafia. E a fiafia alii ua oo mai. Ia pei o le, pei o le oti, aumai ia le oti. E mavae ai mafutaga. E a, e fiafia. E oti aumai. Talofa e. Leai. E matua faanoanoa. Ia vaai la outou, ae i ai le part o le mea lea e fai mai le aposetolo, tatou o, fuaiupu e sosoo ifo ai. Ia, ina ua outou iloa, tofotofoina o lo outou faatuatua, tupu ai le ono. Amen. Leaga ua outou iloa. E a ua outou iloa ai? O le tofotofoina o lo outou faatuatua, e tupu mai ai le onosai. Ia vai, ia, ia faitau, ia, ia. A ia atoatoa le galuega, lona uiga, e i ai le galuega a le onosai e fai. A le galuega a le onosai lea e te vaai foi i lalo i i, lea na tatou i ai i le amataga i le Peteru lea, fai mai, faaopoopo le le gaoia i le a? Faaopoopo le le gaoia i le onosai. O le amio atua i le ono, le galuega lena a le onosai e fai. O le a? O le faaopoopo o le le gaoia. Aumai le le gaoia. Matua toso mai le le gaoia. Toso mai i lou onosai. E taliga lou onosai. Amen. O le le gaoia pei o le feuli foi lea. E taliga lou onosai. A tau oso ese le onosai, e faasaosao le le gaoia. Leaga o le galuega a le onosai. Ae maua ai le amio atua i le ono, e maua ai le amio atua i le ono. Mea na fai mai le aposetolo, a ia atoatoa le galuega a le onosai. Leaga e i ai le galuega a le onosai e fai. A oo la ina atoatoa, fai mai loa lea, ina ia atoatoa ai, ma ia sao ona lelei ai outou, ia leai foi se mea e mativa, leai foi se mea tatou te mativa ai. Amen. E ala ona e mativa, ona ua le maua e oe le onosai. E a, e sao? E ala ona e mativa laulau, ona ua e le onosai. Vaai foi outou i le faamatalaga a Iesu i Mataio 24 fuaiupu 13. O le tumau seia oo i le gataaga, e a? E faaolaina o ia. A o le tele o tagata, e le mafai ona tumau e oo i le gataaga. E oo mai loa tofotofoga ma faaosoosoga, muimui loa i nai tamai mea. Ia vaai la, e muimui nai tamai mea, a o la e i ai le mea tele e aumai. Vaai foi outou i le faamai lea tatou te i ai. Mataio 24 fuaiupu e 8. Fai mai Iesu, e sii le taua i le tasi nuu i le tasi nuu, ona oo mai ai lea o a? Muamua oge. Na oo mai lea o oge. Vaai foi outou i le taimi lenei ua tatou i ai, ua limit mea e faatau. A e sao? Ou sau taunuu mai ananafi ou oso atu i le Costco lele, ua leai ma ni mea. Ua amata ona limit. Aisea? Vaai foi outou, e sau lava le faamai, ae sau foi ma le oge. O le a i ai le oge alii. Ae o le luiga lea mo le tatou Matagaluega, prepare. Prepare mo le taimi lenei. Aua e te nofonofo, tulou, aua e te nofonofo vale. A ia e amata ona prepare lou aiga. Leaga o le oge lea o le a sau muamua, fai mai Iesu, e oo mai le oge. Ona a lea? Faamai. Vaai foi outou, e le uma le faamai. O le COVID-19, o le Delta, same thing. Na ou talanoa i le taitai aoao, ua tatala le isi vaega o Niu Sila i le level 3, a o le level 4 la e i ai latou. Fai mai, a maua oe e le leoleo ma oe ma lou toalua la e te lua o i le taavale, ae le lelei le reason e mafua ai ona lua o i le taavale lua o ese ma lou fale, $200,000 le sala. Vaai la outou i le mea lea ua i ai nei. Le mea lea ua i ai nei tatou. Leaga o le oge. Fai mai Iesu, e oo mai le oge. Faamai, mafuie, ua le mau, le uma mafuie. A o mea na o lea ua lapataiina tatou. Lou aiga e ma le Matagaluega a tatou, prepare lou aiga. Aua tatou te nofo, nofo, nofo. Leaga o lea tatou te vaai atu e sau lava le oge. E faifai lemu mai lava, ae sau lava. Leaga o le Tusi Paia e moni ma faamaoni upu o le Afioga a le Atua. Ae amata ona prepare lou aiga. A lea, ina ia sao ai ma lelei, e i ai se tasi e mativa ai. Aisea? Faafofoga. Mai loa lea o le fuaiupu e 10 loa lea i Iakopo. Ia, amuia le tagata o le onosai i faaosoosoga, aua a uma ona tofotofoina, e maua e ia le pale o le ola, ua folafola mai e le Alii i e alolofa atu ia te ia. Ia vaai foi la outou i le faamanuiaga. Amen. Na aumai loa lea ma le faamanuiaga a le Atua i le fuaiupu e 12 i Iakopo. Amuia le tagata o le onosai i faaosoosoga. O a faaosoosoga e oo mai ia tatou, se onosai. Po o le tulai mai o mea i totonu o le galuega a le Atua, onosai. Amen. Leai se pulou o le sosaiete ua fememeai solo, onosai. O outou na ua i ai pulou o le sosaiete ma pine e le i totogia, onosai. Amen. Onosai. Aisea? E uma e maua le pale o le ola. Ua folafola mai e le Alii, e alolofa atu ia te outou. Ia maua faitau, ia, o lenei, e onosai i meatina ai, faapei o se tagata taulelei a Iesu Keriso. Amen. Onosai i mea e tiga ai. Mea e tiga ai lou aiga, mea e tiga totonu o le galuega a le Atua, se tatou onosai. Leaga o le onosai lea ua taua i i, o le onosai o le Au Paia. Tatou te onosai ai. Aisea? E leai se tau i le taua, e a? E faalavelave e ia ia te ia i mea o le olaga, ina ia faafiafia o ia i le na filifili e fai ma tagata tagata tau. Ai foi mo le tagata tau, e alu i le taua, e leai se mea e toe faalavelave. Amen. E le pa pa le faga, tolo atu ia le tama, sorry, se tupe se i fai ai le topai. Tuu le faga ae lafo mai le tupe. Leai. Amen. E le pa pa le faga, liliu mai tua, ae leai lava ma se mea e toe faalavelave. Amen. A o le taua lena o le onosai. Ia vaai la foi la outou, e vave lava le tatou lesona, se ma se amene. Lea ua tatou i ai i e tausi i poloaiga a le Atua. Lua, tausi i poloaiga a le Atua. O le a tatou o loa la i poloaiga a le Atua. A maua faitau, ia, ua ita foi le talaatu o le fafine, na alu atu ai lea o ia e tau le taua ma e ua totoe o lana fanau. Ua ita le kalako, ua mau masani, tatou iloa, kalako o ai? Satani, a o le fafine o le faatusa o ai? Ekalesia. Amen. E ita Satani i le fafine, ae le toe tau ma le fafine. A o ai e tau ma le kalako? O e ua totoe olaga fa, o e, e, e i ai le fanau a le fafine. A o le isi fanau a le fafine, ua o faatasi ma le fafine. A i ai la le fanau a le fafine e totoe mai, o le fanau la lena a le fafine e totoe mai, e iloa ai i i le fanau a le fafine e totoe mai, o e ua tausia poloaiga a lea ma taofi le mau iā Iesu Keriso. Amen. Ua tafea le fafine. O fea le fafine? La ua soli sapati le fafine. Ua tausi aso Sa le fafine. A o le fanau a le fafine, o le fanau a le fafine, o e tausi poloaiga a le Atua. E aofia ma le Sapati o le Atua. 10 poloaiga a le Atua. Fai mai ia le Iakopo mataupu 2 fuaiupu 10, o se tausi i mea uma, ae agasala i se mea e tasi, ua ua agasala i mea uma. Pe te tausi, pe tatou te tausi Sapati ae tala pepelo, ua agasala ai lau tausi Sapati lena. Agasala i mea uma. Amen. O le mea moni lava. Pe te le pepelo ae soli le Sapati o le Atua, agasala. Fai foi outou ia Iakopo e 47, a, o se ua iloa le mea lelei e fai ae le faia, o le a? O le agasala. Ae vaai foi la, o le agasala lea ia te, ia te ia. O le agasala lena ia oe. E faatietie ia le Atua ma lalaola i luga o lou ulu, le aso e susugu ai tatou e le Atua pe a tatou le faamaoni. Tausi i poloaiga a le Atua ma taofi le mau iā Iesu ke Keriso. Ia vaai foi outou. Faitau le tai le Ieremia. Ia. Ai foi o fai mai le Atua iā Ieremia, Ieremia, a o le feagaiga lea ou te osia ma le aiga o Isaraelu. E a le pe a mavae aso, ou te tuuina lau tulafono i totonu ia te i latou, ma ou tusi ai i o latou loto. Tuu e le Atua le Tulafono i totonu ma tusi le loto. E le gata e tuu i totonu, ae toe tusi. Amen. Aisea le Atua? O le a le mea e tuu ai i totonu ma tusi? Vaai loa outou i le faaiumaga o le fuaiupu. E fai foi au mo latou Atua, o i latou foi e fai mo ou, e fai mo ou nuu. Te le toe tau alu lea i le faifeau, a o la ua tusi e le Atua i totonu o lou loto. Ia vai la outou. E ala la ona tatou solia le Tulafono a le Atua. E ala ona e solia le poloaiga a le Atua, leaga ua le tusia e le Atua i lou loto. Aisea? O le a faafefea ona tusi la e soli i ai? Ona waste lea o le taimi a le Atua e tusi ai, a o la e soli lava e le tagata le Tulafono. Ia, se i tatou o la le, i tatou faasolo mai la ia Salamo. O le taua ia o le faamatalaga a le tupu o Tavita i i. A maua faitau, ia, e tonu feau a Ieova, e faafiafia ai le loto, e mamā poloaiga a Ieova, e malamalama ai mata. E ese le sao o le tupu o Tavita. Ia vaai foi la outou i le mea lea e tupu. E tonu feau a Ieova, ioe, e moni lava ma faamaoni feau a le Atua. E faamaoni lava le Atua. E a? E faafiafia ai le loto. Sapati lenei, a o alu lesona ma le feau o lenei Sapati, e a? E tonu. Ae faafiafia ai lou loto. O lou loto na e sau faigata i lenei vaiaso. Lou loto na e sau ma oe, e le lelei le loto. Sa luga lalo lou loto i le vaiaso. Sa tau sue se mea e sau ai i lenei faatasiga. Sa tau sue ni mea aua lava ia lenei mafutaga. Sa luga ma lalo lou loto. A o feau a le Atua i lenei Sapati, e faafiafia ai lou loto. Amen. Na tatala lea o lou loto i feau a le Atua, leaga e tonu lava ma faamaoni feau a le Atua, e faafiafia ai lou loto. Ia vaai la outou e le i uma le mau. Na fai mai loa lea i lalo, e mama poloaiga a Ieova. E le palapala. A o le a le mafuaaga e palapala ai le tagata? A lea, e malamalama ai maka. Ua mafua ona pa, leaga o la e le mama maka. O le a faafefea ona mama maka o la e soli i ai? A o le luiga foi lenei, vaai i lau fanau. Vaai a tatou fanau faamolemole. I think ua tuai ona afio mai Iesu e le i saunia uma o tatou aiga ma tatou fanau. Vaai lau fanau po o la e soli le Sapati o le Atua. Faamatala i ai mea ia. Ea, e tietie i luga o tatou ulu, leaga o tatou lea ua tatou iloa. Ae tietie i luga o tatou ulu le toto o tatou fanau pe a le faia lau vaega ma tatou vaega. A vaai foi, e mama lava poloaiga a Ieova, e malamalama ai maka. A oo ina tatou iloa le taua o Tulafono a le Atua, ona e vaai lea i le pupulo o ou maka. Tou te silafia, o le sesega ia o ou maka pe a oso mai nei le la. A o lau vai lea na ou fai atu i inei i le lekioga lenei, o le tipolo. O le tipolo. A na tipi lava o le tipolo e tago loa tatau i ou maka. Ke faalogo atu na le fealasi ou maka. Tau le pupula. Ae uma loa le fealasi, na e vaai loa i le pupula o lau tama. Ioe lau tala ma le sao. E fai foi le atu. A oo ina e tausia ma mama poloaiga a le Atua, se o le malamalama ia o lau vaai. Vaai foi outou, e te iloa lelei lava le tagata la e solia le Tulafono. I lau vaai, e a e sao? E te iloa lelei, leaga o oe lea e te tausi Tulafono, e te tausia poloaiga. A e vaai atu la i le tagata la e soli le poloaiga a le Atua, e te iloa lelei lava i lana amio. E te iloa lelei lava i ana aga. Tagata la e break i le law a le Atua. Leaga o oe, ua malamalama ou maka. Amen. Pe a tuu faafeagai e le Atua mea. O le taua lena, ia se i tatou o pea ia, tatou o ia Esikielu. Ia, na ou tuuina atu foi ia te i latou au tulafono, ma ou faailoa atu ia te i latou au faamasinoga. O mea ia a faia e le tagata, e ola ai lava. Se mea se ave. Vai outou e ese le alofa o le Atua. Fai mai le Atua, se nofoese, ua uma ona ou avatu au tulafono, ua uma ona ou faailoa atu ia te outou au faamasinoga. Nofoese, a outou faia ia mea, se tou te ola ai lava. Se tou te ola ai lava. Ese le alofa o le Atua. O le a tatou toe o ia Tavita. E a maua faitau, ia, amuia e ua sao o latou ala. O e savavali i le Tulafono ai. Vaai la outou le sao. Ke iloa le tagata o le sao ia o ona ala. Amen. Sao foi lana tautala. Leaga o le tagata e savali i le Tulafono a Ieova. Ae te iloa gofie lava le tagata, sole, e fai mai nei ae faatoa lua feiloai i le tausaga lea. E le savali i le Tulafono a Ieova. Amen. A o le taua lena, ia, se Tavita, ia se i toe faitau le fuaiupu e 2. Ia, amuia i latou o e tausi ana Tulafono, o e sailiili ia te ia ma le, ma le loto atoa. Mai foi outou, amuia i latou o e tausi i ana Tulafono, amuia se aiga, amuia se tamā ma se tinā ma se fanau, amuia i lena aiga e tausi i Tulafono a le Atua, a o lena foi aiga e sailiili i le Atua mo latou loto atoa. Sailiili i le Atua mo latou loto atoa. Oka se faaamuia a le Atua i lena aiga. Ia, ia, e le faia foi e i latou se mea leaga, e savavali i latou. Se vaai la le ta, amen. Le aiga lena, le ekalesia lena e savavali. Ae fai mai, e le faia foi e i latou a se mea e leaga. O le a faafefea fai se mea leaga la e sailiili ia Ieova mo latou loto atoa. Fai mai lea o lea, e savavali i latou i ona ala. E le o ala o le tamā, e le o ala, a o ala o le Atua ua savavali ai le fanau. savavali ai ma le aiga, savavali ai foi ma le Ekalesia a le Atua. Ua alu lava lau faamatalaga, o lo o momoli mai alofaaga o Alaska. Fai mai se amene. Ia o faifai lava break, ia o alofaaga lea. O lea ua tatou oo i alofaaga. Ia o lo o momoli mai alofaaga o le susuga ia Pefua ma susuga i toeaiina ma tiakono ma le lekioga i luga i Alaska, Mountain View ma Fairview i le tatou mafutaga i lenei Sapatu. Ia ua uma manaoga, o le a tatou faasolo atu foi i le fetusi o Faataoto, tatou o loa i le poto o Solomona. E Solomona, ia, o le ua tausi le poloaiga, ua tausia e ia lona lava ola. A o le ua faatalale i ala. Amen. Mai foi la outou i le poto o Solomona, e ese le sao o Solomona. O le ua tausia le poloaiga, ua tausia e ia lona lava ola. O faafefea mai lou ola? E a? O a mai, o a lo, o le a lou ola? Faafefea lou ola? O lelei lou ola? O lelei ia? E, amen. Se mai la se amene. A o faafefea ola o isi tatou? E foi outou, e ese le taua. O le ua tausia poloaiga. O lona uiga alii, o le tausia o lou tausia o poloaiga, o lou tausia foi lena o lou ola. Amen. Sole ka fefe alii. Ou fai atu i le loomatua, ka kopekope. O ia masau loa ananafi. Oi kuaka i le 12 ae ii loa ua mao ese. Sau pisi le auala. Ou fai atu, e a? O le a ou faavava. Alu pea. Masausau lava lea. Sole ese le matagofie o lenei mafutaga. Amen. Leaga o le sosaiete a le lagi. Sosaiete a le lagi. Sosaiete a le lagi. Vaai foi outou. Vaai tatou, tatou media faaalu i luga o le lalolagi atoa. O le sosaiete a Northwest, o le sosaiete o le lagi. Amen. Na ko vaai la le sau o isi sosaiete. Alii e le na o outou foi o matou foi o le lagi. A matou foi o le matou tofia o le lagi. A o le taua lea, ia vai. A o le ua faatalale i ona ala, e oti lava ia. Talofa, a. Faatalale loa i ou ala, e oti. Mea moni, ia se i tatou toe au se isi mau e faalauaitele. Oi, ua uma. A, ua uma. Se mai la se amene. Ua vaai la, ua fai foi au. E vave lava le tatou lesona. Amen. Vave lava le tatou lesona leaga lea ua amata ona fai tatou mask. Sue la lau tusi i le Faaaliga 13 fuaiupu e 10. A ua tatou i ai nei, o le faatuatua ia Iesu. Se i vaai foi la i ai i le Faaaliga e 13. E le gata o le onosai o le Au Paia, a o le faaaliga lea e 13, a o le fuaiupu lena e 10. A, se i faitau mai, ia, ai na te taitaiina nisi faatagata o taua, e alu lava ia faatagata o taua. Aise na te fasioti i le pelu, e tusa ona fasiotia o ia i le pelu. O le mea lena ua i ai le onosai ma le faatuatua o le... Ua foi la outou le taua. O le onosai muamua lea na tatou i ai, o le onosai o le Au Paia. O le onosai lena lea e taua i le Faaaliga 14. A o le faatuatua lea i i, o le faatuatua o le Au Paia. Aisea le faatuatua o le Au Paia? Leaga ua faamatala le mataupu e 13, ia le ata o le magufeai lea e sau mai le sami. Amen. Ua faamatala i i le ata o le magufeai lea e sau mai le sami. Lea la e i ai ia le faatuatua lea i i, o le faatuatua o le Au Paia. Lea ua tatou i ai nei i le taeao lenei. O le faatuatua e te matua galue i le alofa. A o le faatuatua foi lea, o le faatuatua o le Au Paia. Amen. Ia, o le a tatou o i se mau. Ia, ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava ata atamai. Se mai la se amene. Fai mai le, fai mai le poto o Solomona, ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa. Tuu i ai le loto atoa. Faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa. Ae fai mai loa le vaega mulimuli, Ae aua le faalagolago i lou lava ata. E ala, o isi, o isi, ua le faatuatua ia ia, o mea na e fai mai ai le mau i le tusi o Ieremia. E malaia le tagata, e a? E faatuatua i le isi tagata, leaga ua fai le tagata ma ona lima, a ua le faatuatua ia Ieova. Ae fai mai le poto o Solomona, ia e faatuatua ia Ieova ma lou, ae aua le faalagolago i lou atamai. Lelei, se i tatou faasolo i le fuaiupu e sosoo ifo ai. Fuaiupu e 6, Ia, ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonu ai lea e ia o ou lava ala. E le gata tatou te faatuatua ia Ieova, ae fai mai le fuaiupu e 6, ia e manatua o ia i ou ala uma. Aisea e manatua ai ia? Leaga o ia e faatonuina oe i ou ala. Amen. E oo ai se tama ma le tiga ma le fanau. E faatonutonu e le tama ma le tiga lana fanau i mea e savavali ai, ma ala e savavali ai. E faatonu. Aua le tuua ia le faatonu. Fai mai le upu foi lea a tatou faa-Samoa o le tama a le manu e a? A o le tama a le tagata e fafaga i upu ma tala. Leaga o le taimi lenei ua tatou i ai alii ua le masino le taimi lenei ua tatou i ai. Leaga o le Atua e faatonuina o tatou ala. Ia vaai la i ai. E faatonu mai e le Atua o tatou ala. Fuaiupu e 7. Ia, aua e te a? Vaai la i ai. Na aumai loa lea o le fuaiupu e 7. Fai mai loa le fuaiupu e 7, aua e te faafiapoto. Ke iloa le mea e ala ai na faapea ia olaga o isi, o le fiapoto i le upu a le Atua. Mea moni lava. O le fiapoto i le Afioga a le Atua. Aua la e te faafiapoto. Ae a? A ia e mata'u iā Ieova, ia e aloese i le lē, ia e aloese i le leaga. Mata'u iā Ieova, aloese i le leaga. Aisea? Fuaiupu e sosoo ifo ai. Vaai la le fuaiupu e sosoo ifo ai. Fuaiupu e 8. Ia, e fai lea mea ma mea e malosi ai lou gutu, ma mea e su ai. Vaai la i le taua o le mea. O le mata'u iā Ieova, aloaloese i le leaga, ae usitai iā Ieova ma faatonu e Ieova o tatou ala. Vaai la i le taua o le mea. Amen. E a? E fai lea ma mea e malosi ai lou a? Lou puke. O a mai lou puke? E a? Ou te iloa i si loomatua o papalagi ma aogamea a matou i inei, ua tau vaivai lona puke. I le fai atu lava, ia fai atu, fai atu, toe ao, toe ao, toe ao. Talu ai la, malosi tele le puke o le faifeau. Tu atu loa ma le faifeau, alu loa le atoa. Amen. Ia vaai la, ua fesoasoani le isi puke i le isi. Amen. Sapati nei o le faaaliga puke. E vaai foi, e malosi ai lou puke. Se uso e leaga o upu o le Afioga a le Atua. Upu o le Afioga a le Atua. A oo ina tatou usiusitai i le Atua, o le malo. Ia, la avatu ia leaga o upu a le Afioga a le Atua, ou te le suia. E malo ai lou puke. Ia vaai la, so o se mea e oso mai o le galuega a le Atua, la e malo lou puke. Po o a luiga o le galuega a le Atua, po o le taiga o laau, pe 5 laau la o le a ta ae na o oe, a la e malo lava lou puke. O atu lava le Ekalesia la e malo lava lou puke, e le i pau laau e 5, a la e malo. Ea? Amen. A la e malo. I le o atu a la ua pe. A ia malo. Pau mai le luiga, ia vaai, sau aogamea, sau saogamea, sosaiete, a la e malo le puke. E logofie lava le fafine na muimui i mea ia, ua vaivai le puke. E lau tala ma le sao. E logofie foi le tama na muimui. Vaai outou tama, aua tou te muimui leaga e muimui ai outou taitoalua i mea ia e fai a sosaiete. Mea moni lava. Muimui loa, vaivai uma puke. Ka fefe se aiga soo e tau fai muimui, e vaivai uma puke. Ia vaai la, e le gata e malo le puke, ae fai mai le Afioga a le Atua, e a? E sō ai ou ivi. Sole ta fefe, koe laa atu ua, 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 ua le tiga ou vae. O le matou aiga ua oi lava i lona vae. Ou fai atu, tuu mai lou vae, tuu mai, tuu mai, tuu mai. Tuu mai se i ou tago atu e, e tuu atu i i se, se sua i lou, i lou vae. Ia vaai foi la o lea ua momoe le loomatua. Foi le loomatua. Ia la e, o la, o la e momoe le loomatua i fafo. A o le mea lena, a oo ina e faalogo i le Atua, Alii e, e le gata e malosi le mea lea, ia ae ua, ua i ai foi vai i ivi. Amen. Mea na e te savali atu ai ua tiga ou vae. Leaga o lou faalogotā ma lou faafiapoto i le upu a le Atua. Toe faafiapoto i lau faifeau. Amen. Se ua ou vaai atu i nai au faifeau, talofa i nai au faifeau. I love you my faifeau. Ae o le taua lena alii faamolemole. O le ki atoa o fuaiupu ia o le Faataoto, o le faatuatua ia Iesu. Le ki atoa lena. Lea tatou te sapi ai nei i lenei taeao. Ia o le a tatou o loa la i le Ioane, e faafofoga loa la ia Iesu. O Iesu lea ua fetalai i i, ia, o se faatuatua ia te au, e faapei ona fai mai o le tusi, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le a? Ia vaai la oe. A oo ina le su, ina le, la, ina le malosi lou puke, a oo ina le su ou ivi, ia o le a la le vaitafe o le a tafe mai totonu? Lona uiga na o le vaitafe oti lava e feinu atu tagata a ua poise le vaitafe. A o le vaitafe, vaai foi e fai mai Iesu, o se faatuatua mai ia te au, faapei ona fai mai le tusi, e tafe mai o vaitafe mai totonu ia te ia, o le a? O le vaiola. Taeao lenei ma lenei Sapati, vaai se vaiola e faatafe. A o fai le tatou toonai, aua te ai muamua ae ai muamua le faifeau, ae faatafe le vaiola. Vaai lava se vaiola. Taeao, vaai, o na o vaiola e manaomia i lenei Sapati e tafe. Vai foi outou i si o tatou tama matua ia Kaliaoa. Se mai se amene mo Kaliaoa. Le, vai foi outou. A o ngā mea a le sosaiete lenei, e filo ai lava si nei toeaina. Filo ai lava si nei toeaina. A o isi o tatou sosaiete alii, e le i taitai ona matutua isi toeaiina, a ua le o i mea a le sosaiete. A fai atu e afa ma ua mamai. Ae vaai foi outou, e mafua o le le tafe mai o le vaitafe ola. Se mai se amene. Sapati lenei, vaai le vaitafe o le ola. Faatafe se vaitafe. Ae afai e le, e le faatuatua, ia o le a le vaitafe o le a maua mai? A, e maua foi le a? Ia faitau i a, e maua foi le iuga o lo outou faatuatua, o le faaolaina lea o outou a. Ia see mai la se amene. A le iuga lea o le faatuatua o le tagata. Faapei ona fai mai ia le Afioga a le Atua, a, e maua le iuga o lo outou faatuatua. O le a le iuga o le faatuatua? E faaolaina outou agaga. E ola ai lou agaga. Fai mai ia le Eperu e 10, a, a tuumuli, e a? E le fiafia lou loto. A o tatou e le o ni e tuumuli i le malaia, ae faatuatua e a? E ola ai. Ae faatuatua e ola ai. Leaga o le faatuatua, o le faatuatua, o le faatuatua o le Au Paia. E ola ai ma faaolaina ai o tatou agaga. Tau lava o le faatuatua, e a? E matua galue ai i le a? I le alofa. Lo matou Tama Paia e, ia viia lava oe e faavavau. Faafetai i lau Afioga i lenei Sapati sa matou faalogo ai. Alofa lea le Atua faamalamalama ma faapupula ina ia maua pea i matou le taua o au Afioga e saunia i matou mo le aso e te afio mai ai. Faamanuiaina lau Ekalesia aemaise o nai polokalama aemaise o le Sosaiete a Tina i lenei Sapati, ia i ai lau faamanuiaga ma lou agalelei. I lou Suafa Iesu ua matou tatalo ma valaau atu ai. Amene.